Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yağmur göstereceğim. Şimşekler çok. Şimdi çakar eminim. O yüzden göstereceğim size onu. Sese bakın. Şöyle. Oha çaktı. Ama azıcık da o. Ama daha çok çaktı. İşte bunun gibi. Bir de böyle sabah gibi gözüküyor. Bulutlar öyle gösteriyor. Aslında öyle değil. Siz kameradan görmüyorsunuz ama öyle. Şu karşımızda bir bina var. Zenginlerin yeri. Oğlum. O neydi be? Arkadaşlar biz Karşıyaka İzmir'deyiz. Burada olmamız lazım. Adana İstanbul ya da Adana İstanbul. Adana İstanbul. Ankara da olmalı lazım bunların. Baksana bakın arkadaşlar şuradan su birikebiliyor. Birikiyor gibi. Belki annem bugün erken gelebilir çünkü çok yağmur yağıyor. Yani sizin bildiğiniz yağmur değil, dolu. Böyle kafanıza taş düşer ya, onun gibi bir şey. Böyle. Yani gazetede çıkarsa valla yani. Oğlum, anneannemin çok yüksek bir şimşek çarptı. Evet arkadaşlar, demin çok yüksek bir şimşek çarptı. Ben de gördüm. Allah'ım. Kamerayı durdursam mı acaba? Arkadaşlar çok tutamayacağım, benim önüm patlıyor. Ben kapatıyorum. Bay bay, abone olmayı